بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watrangazadji watukufu wahe majumba mbali na mbali ya matrangazo yaliyo harumwa entsi inu. Wangalizi watukufu ikao ndo mdjo rangalia pvanu apvasa, na wadjo rangalia baada yahe makati yadjao. Heze daraja zanyu ntsi pia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tsitsaha, rangu ndo usiku wa djana, nionane nanyi watrangazadji, hasibabu ya ukaya wandru walio Komori leo, na walio pvondze wa Komori na wadjeni, ngapvo wandru udjuzisa masuala, watsaha wadjuwe, epvanu ye dossier ya raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, engiyo daraja hindri. Ikaya ndo mwezi wa mars, pvatolwa décision yatolwa ne juge, yaonesa ukaya ha communiqué ye dossier ya raisi Sambi waha procureur, hasibabu ya ukaya ngulekezo ya ukaya ye hazi yahahe ihisa, apvo nge apvo ngumbeshe dossier iyo ili yadjuwe procureur ngudjo hamba ndri. Ye ntsihu iyo, ngapvo wandru ze réseaux sociaux, pvanu raisi Sambi ngondo yahukumulwa, yapvo karitsudjuwa ndini. Mimi tsika Farantsa, tsizamba ya ukaya ngamshangayo, hauka eka kartasi ya manda ila iroha. Yapvo kedjamba mahakama ngayo maulu, wala kedjamba ndopvi nde udjo kenda hukumulwa. Ye juge yalo ne dossier, hamba hatimize hazi yahe, baishe sisi ngarambo ke hazi kedja timu. Ha nukutwa ridjo zamba pvanu, sha hamba hatimize hazi yahahe. Halafu, hapvesha procureur, procureur yofanya hindru yambwao réquisitoire définitif. Réquisitoire définitif yinu, ngwendo yambe uka harumwa wandru naelewawo wanu, ngamwambo fulani, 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 na wale wahukumulwa ha ndrongoo kadha, fulani, fulani, natsihukumulwa, hau fulani, fulani, akadungwa ha ndrongoo mbili ndraru nahukumulwa ha ndzima, nge wakati ila ye juge hadjo dja harande hindru iko parwa ordonnance de règlement, pvahe, yadjoka ureprene izo procureur yahamba, humkiniha yakubali izo procureur yahamba, humkiniha yarande décision nyirwadjina kinyume izo procureur yahamba. Wa imma zanihusu mimi harumwa dossier yinu. Hapvo yaka rangu pvala hata pvanu. Harumwa mafumvu djana, djana ha djana, ye juge ye udunge zo procureur yahamba, apvo nge apvo ntsina harara ya uka eka procureur hamba raisi Sambi nende yahukumulwa, ntsina harara uka juge ngudjo hamba raisi Sambi nende yahukumulwa. Iyo, le suala ilo, ilo likandzi. Halafu, ngamdjo ona uka rangu ndo mwezi wa mars, kartasi yaroha, apvaha ngasi wo mwezi wa mai, kapvatsi mba urongozi yafanyishiha. Wa imma mimi tsielewa ukaya ye kartasi ile ikauroha, hasibabu ya uka hula rala hudja, zika hambwa nadi, ya uka raisi Sambi nge mwade, yapvo, ila namna ya utsaha ye opinion i apaiser, ayo kotso ngudjo kenda hukumulwa, wandru watsido hamba le suala ilo. Iyo nde namna mimi naelewa, na ye raisonnement iyo ketsu engager mndru ne katsi ndani. Wa imma, tsizamba ndo uka eka pvendo fanyishiha audience ye kabla, wo ndo mwezi wa juin, nde kabla. Halafu apvo mlindo, pvadjiri ndrongoo zirwadjina hata zambe uka tsiono nayi, sha mi ngamzambo uka ye kabla, ndo mwezi wa juin, eka pvendo fanyishiha audience. Na pvo ndjuwao tsena ya ukaya, bali pvanu, malgré yinu maha mili, o mwezi wa mai unu rilo nuwo, eka riwaswili mwezi 20 ya mai, eka riwaswili ye mwezi 20 ya mai, raisi Sambi ngudjo timizi maha mili ya mzingarwa ne hakimu wa matafiti woyi. Na apvo, eka mwendo wangalia, harumwa muda uwo, samahani, ndjaba, samahani mwezi 20, nde mwezi 20 ya août, samahani. E mwezi 20 ya mai, ndapvo ridjo waswili maha mili, rangu Said Aboudou, mwandzishi mwa wizara ya habari za ndani, yafanya ye résidence surveillée. She mwezi 20 ya août, samahani, iyo ndapvo ridjo waswili maha mili, rangu Raisi Sambi hayihantsiwa shivani ne we juge d'instruction ikao nde uliyo ne dossier. Umuhimu hangu, waka untsongeza leo nimpareni, ndo uka harumwa e dossier inu nyontsi pia ngamdjuwa ukaya pvapviri ndrongoo zinji, uko ha usikitifu katsukubali zadunga sharia. Wa imma pvo rilo Komori, zikubaliwa uka iyo sharia ngazendeleyao, ye mahakama wabaye matso, walekeza ukaya yapvo leo ze ndrongoo ngazendao namna stahiki, na iyo mwengoni mwa ze halatu ndziro ikao ngamziono harumwa ye affaire inu. Tsi ndo uka leo mndru hatuhumiwa uka hafanya itrendwa, ye sharia shiruhusu ukaya haili mndru yatuhumiwa uka hafanya itrendwa, yo haki ya parwa yeshiliwa. Isho nde sharia. Sha wakati ndo uwo uwo, ye sharia ntsena she hantsi mipaka, ukwe mipaka iyo, ye mndru nake policier ngena umpaka wahe garde à vue, ye mndru nake juge ngena umpaka wahe détention provisoire. Mndru katsodjuwa yadunga mfereji wa uka mimi dhwamana fulani wa mahakama, yapvo ngami wa ufanya mambo fulani. Halafu izo ndizo zinsikitishao haku, hasibabu ya ukaya hama nde namna mzidjuwao, haundjo umweshelezani pvanu kaka mtsuzidjuwa, rangu nde mwezi 20 ya août, Raisi Sambi yafungwa ne hakimu uliyo ne dossier inu, ye sharia shahe ntsi yahatru shahusu ye code de procédure pénale, shinu sharia shaho mwendo waheze mahakama za ufunga, shimnika ye juge ye furswa ya udjuwa ya mzingare mezi mine. Yapvo zifanyishiha. Ye sharia isho tsena, shimnika ye juge ye furswa yeka harumwa mezi mine iyo, ye hazi yahe ngulekezo kake djatimu, shimnika tsena ye furswa ya udjuwa yendjeze mezi mine ya pvili. Zifanyishiha, ye juge hendjeza mezi mine ya pvili. Wa ima, ye sharia isho tsena, shirudi shimwambiye juge ukaya, eka hwisa utimizi ye mezi minane inu, kutsina haki ya udjuwa wendjeza usiku udzima. Ezo juge ya ladhimu nafanye hini? E juge ladhimu ike hatimizi affaire yahe instruction harumwa mezi minane. Yapvo wakati uwo, ye urande ordonnance de règlement, harande par ordonnance spécialement motivée, hazingare mndru, be she mndru kudjo kaupvitsa maha mili prison tsena, hau miraru, redja hukumulwa, she hazi yahe hafanya, naye harenge ye karari yahe. Kazidjafanyishiha. Ye juge ye sharia shimuamrisha ukaya yabuliye ye mndru ikao muda wa détention provisoire wahahe wendjeziwa uhisa mezi minane, yambuliye, yando mpara ye mwishiliya naye fanye hazi yahe ikao kadjetimizi. Ye juge kadjana tsena maslaha ya ufanya ze ndrongoo izo. Donc, leo, riwaswili daraja ukaya harumwa ye affaire ya Rais Sambi, ngasi harumwa situation de non-droit. Situation de non-droit. Namnadje? Ndo ukaya Rais Sambi, rangu ye mwezi 20 ya avril, mwaha 2019, waswili leo ngasi ye mwezi 9 ya mai, mwaha 2020, yapvo eka mwendo waza, ngasina takriban mwaha na ntsihu 19, waswili ntsihu 20, Rais Sambi nge prison, pvatsina hata décision ya mahakama yarenga ye mesure iyo. Na pvanu, harumwa entsi yahatru ngwadjeliya rihundru université, pvoko université iyo ngesomesao droit, ngesomesao sciences économiques, ngesomesao ndrongoo za satse. Mimi leo, eka tsimparani pvanu watrangazadji nimwambeni ze ndrongoo zinu. Ntsaka handza wanazioni wahatru, be she ntsi iho nsomesao, sha ngamlekezo ukaya wa wanazioni wahatru. Hauka yo kiri tsihundru nusu pvanu ni wa encadré. Ntsaka handza wanazioni wao, waelewe hama be se pvala izo wasomesiwao zo mvuni eka wambilwa uka garde à vue. Yo kalera 24, zidjuwa zendjezo 24. Wambilwa uka mandat de dépôt. Yo ka mezi mine, idjuwa endjezo mezi mine. Ntsaka handza wadje waelewe tsena ukaya, mdru udjuwa hafungwa, pvatsina décision ya mahakama. Amwandzo nipvuwe le dhambi ilo hosoni mwe she shitswa shahangu. Niwambiye wanazioni wao uka izo wasoma, iyo nde kweli. Eka wambilwa uka mandat de dépôt yo ka mezi mine. Iridi djuwa endjeziwa mezi mine, iyo nde kweli. Sha zinu nienshiyo mimi, zinu tsi nde kweli, shinu tsi nde sharia, tsi nde shirumishi hao. Yapvo, ndjadjo handza wana wa warenge mfano mwi, entsu wadjo dja hwa ma magistrat harumwa entsi inu, wadje wafanya ndrongoo hama nda zinu. Tsidjo handza, eka Mwenyezi Mungu aswilisha baadhwi yahao, watsauwa wake magistrat, baadhwi watsauwa wake majuge, waelewe uka pvanu ze hazi zile mana zakaizwa muda, ili zidjo fanyiwa ha uharakifu, sha zitsifanyiwa ba mdru ngwandzo. Na ika wanazioni wao, no usiku ngweshiyao ma avocat wedjiplaignent, ba ze ndrongoo zahusu délai, mahakama kwatsu zistehi, humkiniha wakena harara, wadwelewa hama be se pvala ngwasomao ndrabo. Apvo nge ntsaka handza, ike mi mwengoni mwa wandru wadazao harumwa ye haki, ya utsongeza wanazioni wao wakena harara, ya udjuzisa uka eba pvanu, izinu rishiyao uka ngazirendehao, nizo rasoma, eba ze kweli ndazi, ye ntsu ridjo kana ze dhwamana, ye ze kweli ndazi. Ngamrudi mredjeyi niwambiye wanazioni wadjuka ngwarishiliyao, ya ukaya ye kweli, e garde à vue yo 24 heures, yo udjuwa endjeziwa 24 heures. Eka ye officier de police judiciaire atimize enquête yahe, ye ubale procédure ya procureur. Yapvo wakati ndo uwo tsena, ye mandat de dépôt yo 4 mois en matière correctionnelle. Sha ye sharia tsena shirudisha amba ukaya yo udjuwa endjeziwa harumwa muda tsena wa 4 mois. Ye sharia shamba ukaya, mdru kadjiendjeza ho djumwa ye mezi mine iyo, ye juge katsina haki. Et d'ailleurs, ngamlekezo ukaya yo nde mana ye juge ulo harumwa ye dossier yinu, yatsufanya mandat ya raru hau ya nne, be sha sarbiti mwaha ngarendao, yapvo hadjoka hendjeza ndraru hauka eka ni mezi mine mandat, rangu le 20 avril, hadjoka hesa fanya mandat ndraru, ngodo ende ya nne, yafanye mandat sita. She mana tsu ngazifanya hindri, ye sharia ngatsumruhusu, wa imma wakati ka ye sharia ngatsumruhusu, sha hadungiya uzingara mdru, pvatsina ruhusa ya mahakama. Yinu nde ajali iliyo harumwa ze ndrongoo zinu. Ndo uka leo, riwaswili daraja ukaya ye mahakama, hau juge d'instruction, ngena décision ya funga mdru, idja pvahanu ya ladhimu mdru abudiwa, ngapvo raison ritso udjuwa hindri ni sha mi ngamwambo beaucoup plus politique que juridique au judiciaire, zitsongeza ukaya mwanadamu hazingarwa, hayihantsiwa ibutru, pvatsina mba nukutwa ndzima ya procédure ya wangaliwa. Suala ndjuzisao ni muzisao ni pvanyi mdjo, mlo pvanu nanu wadjo rishiliya. Est-ce que Komori ya leo, ridailiwao ke Komori yinu ngandzo yende harumwa émergence? Eka karitsi harumwa émergence, le kalima la Shingereza, sha ngaritsahao rende harumwa mdjibasa uwo. Est-ce que yo haki ya uka leo mdru yafungwa, pvatsina uka sharia nguangaliwa, ngustehilwa? Yesi tsi ndopvi, ye mdru yadjo kubali yafungwa, yarengwa pvurizwa pvahanu ni juge, yastehi ndrongoo za sharia wakati, yadje pvahanu pvarumiwa ukumbi, mdru yatsodaza, afanya makatsuona, katsuishiya. Yapvo, ngamrontsi hayina mdzima ndasi, yakayena ye furswa ya udjodja yadjibu le suala ilo, sha ya hangu wadjibu. Ndo urenga wa Komori mashahidi. Hauka leo, sontsi piya risa rielewa rirambuwa ukaya ye caractère, ye nature politique yahe dossier ya Rais Sambi, kayitsina tsena harara, hata kapvatsi. Yo nde mana pvoko, yo wadjibu, ambe se baada muda mle, ratsuka ri amba mba urongozi harumwa ye dossier yinu, ridi tsena, riyeshelezeze, hauka ngamonao, Pvanu apvasa ngasi harumwa période ya pandémie, harumwa ye dunia pia. Ye dunia pia. Hayini wandru, haswa harumwa ntsi za Afrika. Hayini wandru walo na maprisonniers, wafanya namna ya uka wa élargisse owindji wa ye maprisonniers wawo, ili wawahifadhwi ne ze habari za ho uwade wa coronavirus, ini ambao COVID-19. Mimi, watukufu, ngamwambioni ya ukaya, wakati kawo ze habari zinu zidjiri, riwaswili harumwa ye pandémie inu, tsimwandzishiye juge ikaya nde mwezi 20 ya avril. Sha ndja mwandzishiya namwambiyo kambuhe rahisambi he pandémie yeshelewe. Tsimwandzishiye juge, tsimwambiya ukaya, monsieur le juge, tsika hudja ha nkado ya sa tsena, pour la énième fois. Tsika hudja usoni mwaho, ndje niwambiye ukaya, ulawana ne nukutwa 145 omsitiri wa 2 wahe code ya procédure pénale yendesao ze ndrongoo za mahakama ya ufunga wanadamu harumwa entsi yahatru. Ya ukaya, ho mndru ufungwa ha muda, na pvo rakadja hukumulwa, kauna udjuwa ushiliye mezi 4. Iyo nde mwando wa hayo. Wa imma, wo mbiro wahe mezi 4 ya handani, ye hakimu wa matafiti ulo ne dossier iyo, ye udjuwa tsena hendjezo muda. Ha ordonnance nyindrwadjina, hama nde namna zahambwa oharumwa ye nukutwa ya handani yahe ye fasuli ya 145. Sha, ye madéputé wahatru watimizi ye fasuli inu wamba ukaya, kapvatsi mwendjezo wa zifungo za muda za mndru yatsuhukumulwa, udjo udjuwa ushiliye tsena ye mezi 4 ya pvili. Bimaana ukaya, eka juge hafungu mndru mezi 4, harudi hadja hendjeza mezi 4, yapvo ifanya mezi 8, katsina tsena furswa ya sharia ya udjuwa yakaze mezi 4 ya sa pvo dju, harumwa inu yambwao matière correctionnelle. Yapvo ika rendo schématiser, Raisambi yafungwa mwezi 20 ya août mwaha 2018. Ye mandat yahahe iyo ya renouvelewa ye mwezi 19 ya décembre mwaha 2018, nanikiwa yo mwezi 20. Yapvo ngiyo dans les délais yo mezi 4. Yahenda yawaswili mwiso wahayo ye mwezi 20 ya avril mwaha 2019, iyo mezi 8. Basi rangu mwezi 21 ya avril mwaha 2019, waswili leo mwezi 9 ya mai mwaha 2020, ye juge haudunge ye nukutwa inu, kadjafanya mandat de dépôt ya prolonger, hauka ngudjo ke sharia shimziya, kadjaifanya. Wa imma, wola mndru ye mandat de dépôt yawaswili muda hayo le 20 avril 2019, tsimtsahe juge nkado zindji tsamba pvale mndru woyi katsina haki ya ubaki pvanu, she juge kadja paro kubali uke mndru wo iladhimu yabuliwa, yo nde mana namwandzishiya. Ye mwezi 20 ya avril mwaha 2020, yaani usiku ha usiku wo mwaha, rangu ye mandat de dépôt ya Raisambi ya prolongewa yakaza kifu, namwandzishiya namwambiya ukaya pvanu ndingohi ngasina mwaha, Raisambi nge prison, pvatsina uka hutowa ruhusa bo juge ya ufunge mndru woyi, tsidjo handza he fasulu ya 145, wo msitiri wa 2, ubuliye mndru woyi, hauka wo mkohahe prison kaudja dunga ndziya ya sharia. Ha usikitifu, ye hakimu haka udjibu ye demande yahangu, haonesa ukaya kadja kubali ye demande yahangu, na ngulekezo ya ukaya Raisambi nge ladhimu yabakishe yapvo, hauka woyi mndru ya poursuivewa he nukutwa 151 ne zadunga zahe ye code pénal. Ngamdjo shahidiziza. Ukaya nukta 151 yahe code pénal ya Komori, ngevumbuwao wandru wa poursuivewa ba wa détourner mali za daula. Wa imma, ye nukta iyo tsena, ye hantsi shurutu za ukaya mndru uwo ya poursuivewa ba hatuhumiwa ukaya hadanganya mali za daula, yeka djiyahondrana na liberté, uhuriya. Ye yamba hindri, ye nukta yamba ukaya, ye mndru ikao baanda rapport parlementaire yionesa ukaya hadanganya mali za daula, ye mndru uwo yekadji uhondrana na liberté, yapvo pvadjana sharia shasa tsena, ba ishe ketsi muhimu rizi nanuwe pvanu, yekadji yahondrana na liberté, ila ya yehentsi ye mapesa. Hauwo, ike mndru uwo, kapvadjafanyishiha rapport parlementaire, sha ye mndru uwo hakubali uka izo kweli tsidanganya mali za daula. Ehe. Ena ruangalie upande wa Rais Sambi. Rais Sambi, pvamba pvafanyiwa ine ambao rapport Dhulkamal. Ye rapport ya Dhulkamal, yambwa ifanyiwa ni madéputé watsanu. Basi harimwa madéputé watsanu wao, hamdjomnikana ushahidi, ngapvo député ancien vice-président Ramiara, wo wa Shimwali. Ngapvo député Umuri wa Shingazidja. Ngapvo député Tosha wa Shingazidja. E madéputé wararu wao wamba ukaya ye rapport yatolwa ni Dhulkamal, iyo tsi nde rapport iwonesao ze hazi ikao ndo wafanya. Iyo ya handani, yawe rapport itrilwa nkudi, ya entachewa d'irrégularité. Eza pvili, waonesa ukaya, ye rapport inu, hata kayidjapvira harumwa conférence des présidents na ilazimu ipvire iho, ikubaliwa, ngedje yamba yo rapport. Yapvo, karina udjuwa rambe ngapvo rapport iliyo digne de ce nom, ya hudjambe ukaya pvanu Rais Sambi hamba hadanganya mapesa. Eno nukta ya handani. Nukta ya pvili, hata upvahanu pvanu rilio rirongowao leo mwezi 10, leo mwezi 9 ya mai mwaha 2020, ye information yabulwa ho tribunal de première instance ya Moroni contre le président Sambi, ye mwezi 20 ya août, ne juge d'instruction lone dossier iyo, kayidjashinda yahamba ukaya Rais Sambi hatuhumiwa ukaya hahibi hindrini. Eka mshindi wa mrasuli procureur mwenye mwamuzi se mdjuwe, eba Rais Sambi pvanu, ye hahibi miliari nga, ye hadétourné miliari nga. Ze ndrongoo izo, kazidjashinda zamkinishiha hata leo, na we juge hambe affaire yahe, hazi yahe yisa, nguipveho, yende yahukumulwa. Ngamdjo mweshelezani tsena ukaya omwaha wa 2019 pvaka pvanu wa expert comptable, yende yafanye hazi, yarambiye ukaya Rais Sambi hahibi hindrini, au hadétourné hindrini, na apvo curieusement, iyo eka ulazimu ike ika harumwa rapport parlementaire, ngedje serve élément de base. Bahi uwo expert comptable yanomewa, kadjafanya hazi. Ye juge, hadja hamrévoqué, hamba ngunome mndru wa djina, hamnika ntsihu 10. Ukaya nde yafanye rapport yadje yarambiye, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hadanganya mali hindrini. E juge, expert uwo hafanya rapport, haipveha, ngaridjo hundro pvahanu mwe discuter. Yapvo baanda ye juge ya rendre décision yahahe, ikao tsi communiqué wayo le 23 avril, baanda namsaisisse le 20 avril, le 23 avril tsimnikiwa ye décision yahe juge yahamba ukaya kadjakubali mahutadjio ya ukaya Rais Sambi hafungwa pvatsina décision ya mahakama. Ngamdjo esheleza warishiliyao, no wadjo ka urishiliya tsena ukaya pvanu ndja demande liberté bahi eshelee. Tsi demande hindru iko hambwa liberté d'office. Na pvo ngapvo différence. Ngapvo différence ya mndru yafungwa harumwa muda wa sharia ya demande liberté, na mndru woko hafungwa pvatsina décision, ha demande liberté d'office. Hauka pvala yokiri, ye juge d'instruction, wakati ka ngwendeleo ne zihazi zahahe, hapvirwa, hapveha décision, hafungu mndru, hamwe hantsi, hakaka ye sheleya ya prolonger ye mandat de dépôt yahahe. Basi eka juge hadiwaza kadja prolonger mandat de dépôt, yapvo hanika ye avocat ya udjuwa ya idunge, ye sharia shimruhusu ni demande hindru iko uparwa mise en liberté d'office. Iyo ndiyo naitsaha uka bo juge, pvanu mndru yu mfungu, na kapvatsi décision ya mahakama ya mwe hantsi kisharia, apvo nge ngamhambiyo kambuliye d'office. She juge ndamba, mimi ntsumbuliya. Yintsongeza ukaya, tsifanya appel, wakati nanikwa ordonnance iyo, ye wakati ndo uwo tsifanya appel, ho greffe yahe juge, tsi ya ukaya, mwandzo nende mbali tsena, ho chambre d'accusation, hasibabu ya ukaya, wao nde magistrat, walo na expérience, hauka wafanya maha mindji wa ho cour d'appel, yapvo, ngwadjela wendji wahao, wa wandru waka ma juge tsena d'instruction, wadjuwa uka zinu naka hamba inu nde kweli sha ne tsi batwili. Apvo ngamwendo ho tsena nena bahatishe nione ka, pour une fois, mdjo undra ma juge wadjo hambe sharia. Tsende yo cour d'appel, harumwa ye mbawa ya mbao chambre d'accusation. Rende, rifanye mandzishi ripveha, rende riwambia ukaya procureur hamba huka mimi ngamwandzo mconfirme ye décision yahe juge. Tsionese chambre d'accusation katsi sha ngamna hindru. Ye pvanu mndru hatsofungwa, umuda upviri, ye mndru wonge prison pvatsina décision, pvanu ye parquet pvanu mwengoni mwe rôle yahao tsena ndo uwaniliye sharia, bahi mwengoni mwe uwaniliye sharia, ndo uka mndru yafungwa, handzi yatsudunga sharia, ye parquet wambe mndru wona buliwa. Sha hoka ye parquet ngwadjo pvanu wadjambe ukaya, ana mconfirme décision ya juge. Na wo wadjo ukaya mndru woinge prison pvatsina ndziya ya sharia, hauka nge apvo pvatsina décision ya juge, ze ndrongoo izo zinishangaza. Tsidjo handza, ambe se parquet wa avance mba urongozi nyindrwa djina, waonesa uka pvanu ye mndru woinge na haki ya baki pvanu. Da, parquet wamba, pvanu ni paro fanya réquisition, sha pvanu ye muhimu ndo ukaya, mndru ya poursuivewa, hasibabu yoka hadanganya mali, halafu ze mali ilazimu ya ze hentsi nge ya kurisema, attends, pvanu si kartsi iho raha, pvanu ngasi hama mndru ya séquestrewa, yaani, ngapvo mndru ulo na nvuu, nari imagine, mndru ulo na nvuu harumwa entsi yahatru, yarenga mndru yamwe hantsi pvahanu, yamba uka tsobaki pvanu, ye parquet wadjamba, we na ke yapvo, ça va, na baki yapvo. Na pvo nyi mdunga we actualité, Marekani, ngasina mezi mili pvanu, ngapvo mnaidjana mndru, yafumwa, yatuhumiwa uka hari wala kahelele yahibe. Ye maraya wadjuha washemeza, haretewa djana ha ujuzi, mwana na mbaba hahe, wasa watrilwa ho djeli. Apvo nge hunu, ye parquet wamba, indépendamment ne fait yoka nge yapvo. Pvatsina décision ya juge yadunga ndziya, sha natsobaki yapvo ika ye sambi natsobaki yapvo. Apvo nge, tsieleza emba pviyo nashinda, wa imma mwambiyo nuka mwengoni mwe mastaajabu mahuu nayahundra, ndo uka nende harumwa cour d'appel, cour d'appel, chambre d'accusation. Pvalo ma magistrat ni amini uka wo ushashi wahao, eni mndru comptabiliser windji wa maha 10 wa shay'un ya hazi katsi maha 20. Wende waone ndrongoo hama ndizo pvadja ndo uka pvale juge hahukumu ndro ze ndrongoo nazibakishe he namna iyo. Yapvo ngamwambiyo nuka inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ho tangani ufu mndru. Hauka pvanu, mndru hadjuelewa uka juge d'instruction yalo na affaire, ye juge uwo, katsutsaha pvo ye affaire yahe yatsuhisa, mndru yabuliwa. Mndru hadjuelewa. Ba mbe seka habuliwa, ze ndrongoo zahe kazina uhisa. Sha eka mdru hawaswili ma magistrat wahe daraja iyo, hwende huwanika mswiba hama nda unu. Apvo wamba apvo riconfirme zile juge yahamba pvala hahukumu ndro, amwambiye nuka ilo tanga, إنا لله وإنا إليه راجعون. Pvanu mdru ngudjo djuwa yanandze mimi, Maître Mahmoud, ngudjo djuwa nandze, ngudjo djuwa hata yanidéteste. Iyo haki yahahe. Mdru ngudjo djuwa yamwandze Sambi, hau yamdéteste. Nakeye magistrat, nakeye mdru civil, nakeye commerçant, nakeye politicien. Sha ngamwambiyo nuka sontsi piya heni mdru yapvira harumwa faculté de droit, hambilwa ukaya la loi, elle est générale et impersonnelle. Iyo mwengoni mwe ze cours za introduction à l'étude du droit. Ye sharia, sho sha ho wandru piya, kashida destiné wa mdru haswa, bimaana ukaya, yapvo, hayini situation wandru waliyo, ye juge nandze, miyenge bo juge. Andza ola mdru nimdéfendeo, miyenge. Sha wewe isho wambilwa urumiye hindri, la loi. Dura lex, sed lex. La loi, elle est dure, mais elle est la loi. Yapvo kudja nirende service. Mdru atsudjele oka, eba wenge juge yaka hambuliya, ha, yapvo wewe nde waganya, she, yapvo yaganya ne société. Hauka wao ndo walo na sharia sha stehilwa no wandru waladhimu washambe, wale hazi yahawo wambe sharia sha tsi ndami. Mimi sha hangu shelezize sharia nambe, ye sharia sha nungo kadha, halafu wo washambe. Ye fait ya ukaya, ye chambre d'accusation waharaya wahambe sharia, yapvo sha latsa ne société yahatru. Tsi ndami Maître Mahmoud, wala tsi président Sambi. Haukaya, sontsi piya ngarudjuwa ukaya source du droit, ikantsi he namna yinu. Il faut la loi, il faut la doctrine, il faut la jurisprudence. Ye loi, sho nde sha votewa ne ma député, ye doctrine, yo nde pensée yahe makutubu, wandru wahuu wa sharia, ye jurisprudence, yo nde yarendewa ne ze juridiction zahatru. Basi hayini mdzima ndasi, ye udjuwa hadji inspiré na pvahanu pvadzima yapvo, haho waka iliyo ndziro. Ehe. Eka leo tsitrende harumwa mlongo wahangu tsiesheleza wanazioni walo Mvuni, tsiwambiyo ka zila wasoma Mvuni, ndeze kweli sha zinzirumishihao, ndeze ndrabo. Eka leo, mdru hasome article 145 pénal. Hambilwa ukaya, juge ngena haki yafunge mezi mine, ngudjo djuwa ndjeze mezi mine. Hende hanikiwa ye ka pratique yo université, hambilwa uka voilà, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hafungwa, rangu le 20 août 2018, ngasi le 9 mai 2020 nge prison. Conformément aux dispositions article 145 alinéa 2, e yapvo détention yahe ngena haki au kaitsi haki. E nashioni hamba uka, rangu e chambre d'accusation yaliyo haki. Yapvo, ngapvo haki. Mamdjo ka undjo undra zéro hula université. Ngudjo undra zéro ho université. Ntsudjo mahakama ngudjo undra nini. Sha ho université ngudjo undra zéro. Apvo nge, ngamwambiyoni ya ukaya, rambilwa dossier hisa, ngarudjo henda, ngamina uyakinifu wa ukaya, eka ngendo ya hukumulwa, kapvatsi shaka, wakati mwandanu ke juge, ye udunga 100 ha 100, ze réquisitions zahe parquet, yapvo Sambi ngudjo enda hukumulwa, ngaridjo ukaya yapvo eka Mwenyezi Mungu arehana muo hata ye makati yayo. Yapvo apvaha, eka mdru hendele djendo na henda linu, mdru hamba ye ngarifanyao dje tsena. E sharia shiruhusu ya ukaya, eka pvarandewa décision hama ndiyo, décision yarandewa en dernier ressort, nda inu yahe chambre d'accusation, yaroha mwezi 5 ya mai. E sharia shinika ye fursa ya udjuwa nifanye pourvoi en cassation. Apvo nge tsifanya. Tsifanya tsena, ndje nende harumwa le jumba laho wahuu tsena wa mahakama, rendere ndradjuwe, eka iho sharia ngashidjo hambwa, au kashina hambwa. Almuradi, ngamfikiria uka, iyo nde yahangu wadjibu, pvanu wambuliwa, hoka kabuliwa, iyo nge engagéo, warandewe décision, sha mimi yahangu wadjibu ndo uka nende nishahidizize, nionese, ili pvatsidjoka mdru hamba sha pvanu karidjadjuwa ze ndrongoo izo, amlekezo ya uka bese apvaha, ko udjo hamba kadjadjuwa. Uka hunu, wandru ngwafungwao pvatsina décision ya mahakama. Ngarudjo ila ridje rende, randzise, ripveye o mahala iho, ridje rishiliye tsena, ye e Cour suprême, ngwadjo hambe ndrini, e ngwadjo hambe chambre d'accusation wahukumu ndro, warejee pourvoi yahangu, hau ngwadjo hamba chambre d'accusation wahukumu nayi, wakase ye arrêt yahe chambre d'accusation, bal yanulewa, parce que terme iko rumilwa Cour suprême, c'est l'annulation yahe ye arrêt, ntsudjuwa zidjo mkinishiha, wa imma yapvo ndo pvahanu haraka za uso rende, ngamfikiriya uka harumwa affaire hama nda yinu ikao wa Komori, bali ye duniya, wendji, wandru wendji, wadjo handza wadjuwe ye sort ya Rais Sambi, yo muhimu, fo unishiya ye daraja ikao ndo riwaswiliyo pvanu riliyo. Mbese ntsina utimizi le kalima lahangu wa shikomori, raha nedja mweshelezani namwambiyani ukaya, wo mtumbo mpaka wa umavu stehi sharia harumwa entsi yahatru, oharumwa e dossier yinu, hasibabu ya ukaya ye mwezi 2 ya janvier rakaniyo mwaha 2020, baada namwandzishiye juge, namtsaha ruhusa ya ukaya Rais Sambi yende ho lapitali Bange Mwade, ye juge harande ordonnance iyo. Ye ordonnance iyo, ha usikitifu hata leo riliyo pvanu, ye juge kadjaona maslaha ya notifier yo, imma tsizamba ngamziredjeyi, ya ukaya décision iyo ngaminiyo, ye juge hakubali, haruhusu Rais Sambi yende ho lapitali, wa imma ha ndrongoo ntso udjuwa hindrini, kadjabuliwa yahenda pvahanu. Na apvo iyo, mwengoni mwa ze décision ntsashi, nazitsaha zakubaliwa, ntso udjuwa mana yakubaliwa hindrini pvo yakantsonikiwayo he ndziya ya sharia. Wa imma ikubaliwa, amfikiri hama rangu entsu yavumbulwa na leo, kapvadja buha mndru yamba zila ndrabo, wala tsamba mnyanya katsidjo itowa, apvo ngeza uwa djiri, djo djiri, sha tsidjo itowa. Donc, ha ufupvi, tsika handza nimwoneseni ye daraja, wo mswiba ikao ndo rilo nuwo harumwa entsi yahatru. Na apvo zeka izo, tsi nda inu yahusu Rais Sambi ha eshe, yapvo eni avocat hama ndami kutsolila, ya ukaya ngena mndru yalo ho prison, wo muda wahe mandat upviri, ye mndru wo katsubuliwa. Apvo nge, tsika handza nesheleze wananyasi walio harumwa ze hazi za mahakama na udjesheleza mimi, ya ukaya pvanu eka juge haesheleziwa sharia ni avocat ha shidungu, yapvo yahuwanda ye hauka ende yastehi sharia, puisque yeye ndiye alo na haki yambe sharia. Sha eka juge haesheleziwa sharia ni avocat, hamba of, wo d'ailleurs mi tsimwandza. Hafanya izo yandzao, e yasiha ndaye, hauka yeye nde yaladhimu yarumie sharia, yatsushirumia. Ngamdjo timizi le kalima lahangu humwambiyani ukaya, harumwa e serment ya magistrat, yambao ye juge ngudjo engagé ya ukaya ngudjo hukumu pvatsina pendelea, ngudjo hukumu pvatsina unyanyara, ngudjo hukumu pvatsina matswandzi. Yapvo apvaha nyinyi ni mdjo nangaliye, eka décision hama nda izo, eka ngazilunganao ne serment iyo, hau eka ngazendao kinyume. Ngamumshukuriyoni omdjo hanyu, ngamdjo kaza apvo harumwa omdjitekelezo hangu, ngamdjo nikaliya radhi nimbe makalima mangapvi ha lugha ya kifarantsa, ili owandru wadjoka ngwarishiliyao baanda hatru pvanu wadjeni, wadjuwe ze ndrongoo rakahamba pvanu. Hauka baanda namwambiye client wahangu kaya ngamwandzo nimunishiye mbapvi ze ndrongoo zinu, yeye pvahe hantsa kaya hadjudjibiwa, eka le kalima lahangu, tsitriya mbapvi kalima la shidjeni, ili zitsobaki za hatru bahi, sha zirudi tsena zishiliye mbapvi oharumwa yentsi, wakati ula eka ngapvo suala, ngaridjo dja ridjimlise, rizambe hamwedja. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. Mesdames et messieurs, je vous ai conviés à cette conférence ce jour 9 mai 2020 afin de parler pour la énième fois concernant l'inculpation et l'incarcération de l'ancien président comorien, monsieur Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Il n'est un secret pour personne que depuis le 20 août 2018, le président Sambi a été inculpé et placé sous mandat de dépôt par un juge d'instruction du tribunal de première instance de Moroni pour des faits de détournement de deniers publics, corruption, faux, usage de faux, forfaiture et j'en passe. Ces infractions lui ont prévalu une détention qui a débuté le 20 août et qui, au regard des dispositions de l'article 145 alinéa 2 de notre code de procédure pénale, aurait dû se terminer le 20 avril 2019. Pour rappel, l'article 145 alinéa 2 du code de procédure pénale comorien dispose, je cite : « La détention provisoire ne peut excéder 4 mois. Toutefois, à l'expiration de ce délai, le juge d'instruction peut la prolonger par une ordonnance motivée, comme il est dit à l'alinéa précédent. » Et l'article se termine en ces termes : « Aucune prolongation ne peut être prescrite pour une durée de plus de 4 mois. » À la base de ce texte, il ne fait l'ombre d'aucun doute que depuis le 20 avril 2019, le mandat prolongé de la détention du président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi avait pris fin. Le juge avait la faculté, soit qu'il estimait que son instruction est arrivée à terme, il règle le dossier, il renvoie la procédure et le maintenait en détention par une ordonnance spécialement motivée, soit il ordonnait sa mise en liberté provisoire avec, bien entendu, des mesures de contrôle judiciaire afin de pouvoir continuer son instruction. Malheureusement, le juge n'ayant pas terminé son instruction, il continua son travail. Néanmoins, il n'a pas accepté de le mettre en liberté. Qu'est-ce qui s'est passé ? Depuis le 20 avril 2019 jusqu'à aujourd'hui, 9 mai 2020, le président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi se trouve en détention sans qu'aucune décision judiciaire ait ordonné cette mesure. Je considère que la détention, entre guillemets, je le mets entre guillemets, vous qui allez écrire, je vous demande de mettre le terme détention du président Sambi dorénavant entre guillemets, parce que ce n'est pas une détention au sens du code de procédure pénale, mais c'est une détention politique qui n'a d'autre explication que du fait qu'il s'agisse d'une personnalité populaire, connue, aimée de son peuple. Donc, je considère beaucoup plus que ce n'est pas une détention, même si c'est mis entre guillemets, c'est une séquestration. Peut-être le terme peut choquer, mais tout à l'heure en langue nationale, je vous ai dit que lorsqu'on est parti devant le juge le 20 avril pour lui demander une liberté d'office au motif que le président Sambi se trouve privé de sa liberté sans qu'aucune décision judiciaire ait ordonné une telle mesure, le juge a décidé de rejeter cette demande. J'ai relevé appel et devant la chambre d'accusation, le procureur général a estimé que cette chambre se devait de confirmer. Moi, j'étais étonné parce que je suis persuadé et je suis convaincu que le parquet, dans une république, n'est pas là uniquement pour veiller à ce que des personnes soient détenues. Le parquet, il est là également pour veiller à ce que la loi soit respectée. C'est la raison pour laquelle que des magistrats de certains parquets du monde, lorsque des violations flagrantes constatées des droits de la défense sont observées, eh bien, ces magistrats plaident parfois pour ces inculpés, pour ces prévenus. Raison pour laquelle on se trouve des fois où des procureurs, que ce soit des procureurs de la République, demandent des relaxes parce qu'ils estiment que des personnes sont détenues alors que les faits pour lesquels ils sont poursuivis ne sont pas constitutifs d'infraction, voire même il y a des procureurs généraux ou des avocats généraux qui demandent des acquittements des cours d'assises. Pourquoi ? Ben parce que on a des accusés qui se trouvent devant ces juridictions et qu'une instruction malheureusement a été mal menée et qu'au final, devant ces juridictions et le jury, on a découvert que ce n'est pas la bonne personne, il n'y a pas assez de charges, il n'y a pas d'éléments de preuve et des procureurs généraux, des avocats généraux ont ce courage de demander à des cours d'assises l'acquittement des accusés qui sont renvoyés par eux, devant eux, devant cette juridiction. Donc, moi, j'étais sidéré quand je me suis trouvé devant un procureur général qui est là, qui voit qu'une personne croupisse, peut-être parce que cette personne est gardée par les forces de l'ordre, on considère que c'est une manière de détenir. Mais quand on sait chacun de nous que pour détenir, seuls les juges ont le droit de détenir, à la base de décisions qui ont été rendues, et qu'on voit une personne comme le président Sambi qui est détenu en l'absence de ces décisions-là, je m'attendais à ce qu'un procureur général vienne à dire : « Ah non, la loi, elle est générale et impersonnelle. Je ne peux pas, moi, procureur général, faire semblant de ne rien connaître. Je vous demande d'ordonner la mise en liberté d'office de cette personne. » Dans le procureur général est venu, il dit : « Non, non, moi, je vous demande de confirmer la décision de juge. » Ce qui permettrait à certains de nos étudiants de remettre en cause les connaissances juridiques pour lesquelles nous les véhiculons au jour le jour, parce que un étudiant de l'Université des Comores qui va apprendre qu'une personne se trouve en détention en l'absence d'une décision du juge et que un avocat de cette personne s'est adressé au juge pour dire : « Attendez, mettez fin à cette mesure parce que c'est une mesure absurde qui ne repose sur rien. » Et le juge dit : « Non, non, c'est bon qu'il reste là », sans prouver que la décision existe. Qu'on va devant nos magistrats de la cour d'appel, chambre d'accusation, des magistrats expérimentés, je vous le rappelle. On leur dit : « Attention, il y a une personne qui est séquestrée. Le juge n'a pas décerné mandat. Et cette personne est là. Sauvez cette personne, ordonnez sa mise en liberté d'office. » Et que ces magistrats ont eu le courage de dire : « Ah non, non, le juge, il a bien dit le droit. » Permettez-moi de vous dire que c'est un deuil pour notre droit. C'est un deuil pour notre droit. Et j'aimerais rappeler à nos chers étudiants de l'Université des Comores que ce n'est pas là le vrai droit qui aurait été dit. Le vrai droit, c'est celui qui voudrait dire qu'une personne est détenue, que ce soit en garde à vue, parce qu'il y a l'article 63 et suivant du Code de procédure pénale qui prescrit aux officiers de police judiciaire que la garde à vue est de 24 heures renouvelable une fois, elle repasse en ce temps à 48 heures. C'est l'article, je crois, 145 et suivant du Code de procédure pénale qui prescrivent la détention provisoire en matière correctionnelle et qui disent que la détention est de 4 mois renouvelable. Au-delà de cette période. Au-delà de ce délai, je vous rassure, nos chers étudiants, ce n'est plus du droit. C'est de l'arbitraire, mais de l'arbitraire qui est dit par la justice, par des magistrats. Eh bien, je vous laisse le choix, mais ne vous y trompez pas. Si jamais on vous donne des cas similaires à traiter, fiez-vous à ce qui est écrit, abandonnez la pratique, même si il fut un temps, la jurisprudence constituait les sources, une des sources du droit. Parce que le droit en tant que tel bénéficie ou trouve à son origine trois sources différentes. Nous avons la loi, celle qui est votée par nos parlementaires ou par les parlementaires de tous les pays. Nous avons la doctrine qui est divulguée par les éminents juristes. Et enfin, nous avons la jurisprudence. Et cette jurisprudence, malheureusement, je crois qu'elle n'était pas la bonne. Et c'est la raison pour laquelle j'ai décidé de me pourvoir en cassation. Je me suis pourvu en cassation le deuxième jour du prononcé de cet arrêt, parce que j'estime qu'une telle décision ne peut pas rester sans être attaquée. Question d'aller voir si au-dessus encore, il reste des magistrats qui vont accepter de dire le droit. En ces mots, je vous remercie de votre patience. Je vous remercie de bien vouloir accepter de prendre part à cette conférence et je vous remercie des efforts que vous aurez consentis pour que cette information puisse être divulguée et que chacun de nous sache dorénavant qu'il n'est pas rare de trouver qu'aux Comores, parce qu'il n'y a pas que moi, en tant qu'avocat, qui se plaint, hein, qu'il n'est pas rare de trouver qu'aux Comores, des personnes peuvent être détenues, continuer à être détenues sans qu'il y ait la moindre décision de justice qui ordonne une telle mesure. C'est regrettable de le dire, mais ce serait hypocrite de l'ignorer, quand bien même nous savons que cela existe et subsiste dans notre pays. À vous tous, je vous souhaite une bonne journée et si jamais des questions il y en a, je suis là pour y répondre. Je vous en remercie. Oh, vraiment, merci. Arkamsa. Kandza nidjuwe ye santé ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao ni yale mwenye makati ndani wayo. Hali tsikandza nidjuwe, ye ule guguru wakaya, wakati kawe kamwandzo ndo mwone ukaya, ukale, utabishiwa. Ye nguo hata hapvaha hayinu au kautsi. Renda tusizo hunu ka Ahmed Abdallah Sambi ngu roho. Leo mauludu shao, ani habari ya leo kaya hakamu ali haku haku. Eziru danda, ebanda kwa, eba hapvono mbapvi, de mana tsuroho, hau waka, ndrongo ndidi za sababisha tsuroho. Masala marahaba. Marahaba. Hayini ndrongo zahusu ye swiha ya Rais Sambi, madama mi tsi mdjizitale, ndjaparo handza nindjiye. Izo nazamba, tsizamba uka nge mwade, na ntsu nakahamba nge mwade, pvaka ndamwona hamba nge mwade, ngandzo yafanyilwa ndrongo kadha. Ndjaparo subuti na vumbwa ze ndrongo ilazimu yafanyiwazo, hata usiku waziri wahe mahakama na msaidiye wahamba. Ntsu iyo, ika iwonesa uka nge lazimu ufanyishilwa mbao IRM. Rangu nde ntsu iyo hata leo, ze ndrongo izo kapvatsi zafanyishiha, izo kweli, ye tamaa iyo itolwa, hauka mwishiya uka waziri wa ze habari za pvondze Mkomori, Souef El Amine, hende hamono, mzishiya. Ze ndrongo izo zambwa, izo kweli amba mupashiyo, wa imma nyontsi piya ngamdjuwao ukaya, nga upvahani ikao ndo yehantsiwa. Ye état de santé yahahe, amumrontsi ni hayini mdzima ndani, yawangaliye, yadjuwe, eka leo mndru nge mwade, kadjahundrana ne le dzihiro lala pvinu, o wade wo ukaje, iyo hayini mdzima ndani nadjifanyiliye ye fikira yahahe, nitsi avancer yapvo, hauka ngamdjuwao uka ye balbala, ntsutsaha hambwa ngamwitiyo. Mesha hangu, ni constater fait, nizambe. Basi, le swala likaza kifu. Naam. Maître. De apvaha ngo ndo mune normal, ukapvo kabaya, na mashaka ngo tola zifo ba. Yentsu ila, izo kweli, tsizamba uka zitolwa ze chaussettes, na izo kweli, Mnyezi Mungu nde yaziona, hata wo yazirenda ngamumdjuo, ike tsimona ntsudjuwa amba wende wazitowa, kazidjahanwa. Baishe procureur hamba eni ndrongoo na hamba zotso kubaliwa. Sha, amwambiyoni ya ukaya, pvanu, hwenda na mone Raisi Sambi, ngamwendo tsimona. Ko hudja gendarme yadje yakentsi yapvo wakati ngayimkini hawo, wakati kayitsu mkinishiha. Sha mwambiyoni uka, ye ndziya nakana idunga ya sharia ya utsongeza, uka eka tsende pvatsi djuwe pvahadja gendarme, ye Cour suprême, waka waonesa uka harindja wanike mandat ya Raisi Sambi yanika nafanye pourvoi en cassation. Nawo, ye pourvoi en cassation iyo, o greffe kwadja djuwe irenge, ngendja kana wanike mandat. Donc, yapvo leo, harumwa inu pourvoi ne vumbuwa, apvo tsirenge précautions zindrwadjina, ntsidjwenda iho tsena, tsintsambilo ukandja towe mandat. Donc, homona, wakati, ngamdjoka, ngapvo tengo djindji lendao iho, ngapvo wadjuwa uka mtswenda na mwambe bari za ndo hene ndzangu, ngapvo wafikiri uka mna mwambe ndrongoo zindrwadjina, ye mndru ulo yapvo eka hatsaha uwa yadje, ntsina udjuwa nimwambe uka roha, yeka ye ulo yapvo kadjatsaha uwa yadje, ntsina udjuwa nimwambe uka ndzo, yende uono. Ahe, sha, alhamdulillah, ngamfikiri hama, ze taabu zipvunguza haku haku, apvaha, eka tsende, tsibale telefoni, tse hantsi, tsambe telefoni, tsa iyo, alhamdulillah, ntsudo mdulwa. Wala ntsutolwe makoshi, rangu siku natolwe makoshi ne ze chaussettes, alhamdulillah, hata leo raha ndjatolwa tsena. Maître, kirikaya ngapvo, ani pvaka mishindano yahusu o unono wa Ustadh Sambi. Sha ngafikiri kaya ye waziri wa ezi habari za pvondze hadja confirmer ukaya kweli ye mndru nge Mwali. Hasibabu ukaya hafanya mionano mili nde na Président Sambi. Ngafikiri kaya ze ndrongoo zila, ila tsi ndrongoo za ukaya hadji volonté yeye. Sha ngafikiri kaya ze ndrongoo zila, ila hadisi ne sirikali, wodjo ka ye membre du gouvernement. Waka wa donner promesse ya ukaya kweli Président Sambi nge Mwali. Nenge video yatashiwa pvahanu yende idata ye dzihiro. Eba hata pvaha ani, opvanu ndo watsunriha. Hau ngombo ukaya, ani ngapvo wandru tsena watire officiel ukaya Président Sambi yatiro. Mana, hama ngapvo doute ukaya, ani pvaka vice-président hula, umwedji msaidie, harumwa ikaya Mamadou djana. Hadjoka hakusudia ekaya Président Sambi hamsoutenir ili haka vice-président. Sha ima fikiri kaya hadja nge hunu apvaha. Eba katsina usiu. Eba katsina kina watire ze officiel ukaya Président Sambi yatsitolwa. Udio ke sirikali daza waize ngoiza msaini. Tsina udjuwa ni ambe Houmed Msaidie ngutire ficelle, wa ima ambe se nyi mwishiya Houmed Msaidie harumwa ze intervention zahe zahusu dossier ya Raisi Sambi, ye hui banaliser hakuu. Na mi ngamwelewa hama ila grande gueule. Sha mbe se idjo kiri hama ngapvo ndrongoo katsuziri rambua, wala katsuzi maîtriser. Amwambiyoni ya ukaya mwezi wa décembre, ikaya mwezi 31 ya décembre, il était question ya ukana nafanye réservation ba Raisi Sambi ngudjo roha usiku uwo. Mnyezi Mungu nde shahidi, tsifanya Kenya Airways. O mahala ya ladhimu Raisi Sambi, le 31 décembre 2019. O mahala ya ladhimu Raisi Sambi yende, huka udjulwa uka iladhimu yende Dar es Salaam. Esha ziya hindri, Allahu aalam. Ze ndrongoo izo zika ufanyishiha, waziri hende, mzidjuwa, yende yazamba uka hende, mimi tsizidjuwa uka hende, ndo ndja paro zamba pvahanu, yende ya hadja yazamba. Est-ce que hanikiwa amri yende? Possible que hanikiwa amri yende. Sha mbe se ye ma journaliste mliyo, nyi wa udjuwa mumtsengeleye. Eba kautsaha échange, ntsudjuwa, hauka mahadisi yako yafanya ndena Raisi Sambi, ntsuyadjuwa, wala ntsutsaha niyadjuwe, hauka ndrongoo hama nda izo kazifanyishihao, wo henda émissaire hawono wandru. No ndja paro hondrwa ni mndru, wala ndja paro parwa ni mndru. Donc, zifanyishihe, namna zafanyishiha, hata ridjeri waswili pvahanu ikao ndo rilio. Eza layiya ndo ukaya, ngapvo engagement, hau ngapvo promesse yarengwa, yatsu timiziwa, iyo tsi handani, wala iyo tsi nkado ya mwiso, ikaya wandru waruma we ntsi inu, warenge ahadu, ze ahadi izo kazidja timu, na nguna ripvenao, hauka ntsu wadjo zirenga wazitimizi, ambe si apvo ngapvo zidjo kenda zadjiri. Naam. Maître, mi tsikandza, ngamina suala tsikandza niuzise. Pvanu, apvaha udja ureleza pvanu e lenteur yahe dossier, parce que ngariparisao habari uka juge hatimizi hazi yahe. Sha, normalement, apvapva hazi ya procureur. Ngo renvoyer ezi habari zo ka procureur nde ulo na lenteur, hau toujours ngo accuser ye juge d'instruction. Mimi ntsu accuser mndru, ngam constater. Tsina hata mba faida yo ndamba am accuser mndru. Am constater ndrongoo zadjiri zidjiriyo, haini mndru nge dhwamana wahe mbapvi ikao ndo yapozeo, oharumwa hazi ikao ndo yaloniyo. Ina ko mimi, malgré ze échec, ne ndo nehondana nizo, sha kazitsu ntsongeza ukani tso pvatse nihonana ndepvo kondo tso henda na rejetewa. Ngamwendo. Ngamwendo, ne waswili daraja uka wala wanrejeteo, ngwanrejeteo, ambe se he sura yahangu, hau he sura yahe client hangu, hau ntsudjua hindrini, sha kwatsu nrejete ha sharia. Yapvo, owa Komoro, ambe se heni mndru habuha ye matso, nguyelewo ya uka leo, ngasina procédure atypique. Itso ufana neze procédure zipvirao harumwa entsi inu. Ambe si nde namna heze procédure nkuu, zo tsodoka na rebondissement, zefanya namna ya uka pvado djiri couac, zeonesa uka e sharia shitsistehilwa, no bora rende. Upande wahe juge, eka hamba atimize hazi yahe, mimi pvala tsitrende tsizamba ha lugha ya shikomori uka hazi ya juge kaidjahisa, uka juge tsimtsaha yaishiliye Abu Ashraf. Kadja paro nika djawabu, yamba ngumwishiliya uka tsumwishiliya, na iyo demande nambesheya. Tsimtsaha yaishiliye wandru woze mira Arabuni. Kadja paro ndjibu, yamba ngazifanyishihao, hau katsufanyishiha. Na pvanu, hakimu wa matafiti harumwa dossier, ye principe yahahe, yamba ukaya, il instruit à charge et à décharge. Ye fasiri yapvo hindri. Eka ngapvo ndrongoo, pvuko ze ndrongoo izo, ngizo za uonesa uka mndru yashitakilwa wo ikweli she trendwa shinu hashifanya, ye juge ngwandzo yazirenge, yatre harumwa e dossier yahe, yaonese uka hazifanya. Sha wakati ndo uwo uwo, eka ngapvo mba ushahidi, ya uonesa uka mndru wo ishe trendwa shinu kadjashifanya, ye juge ketsu ladhimu ambe katsurenga, hauka we ka katsu, hamba katsurenga, yapvo ngutsi ngo instruire à charge bahi. Iyo nde mana ramwambiye juge ukaya, si wandru rakana Abu Ashraf yaka directeur de la Sûreté nationale, wo muda wahe mandat ya Rais Sambi piya maha mitsanu. Na Rais Sambi yahamba ukaya, ze ndrongoo yakaufanya, lazima yauzise mndru uwo, bo juge, pare mndru uwo yumwishiliye. Ngamdjo mweshelezani pvanu ukaya, ngasi na mezi mindji, pour ne pas dire des années, ulingoni hula, mwishiye procureur wahe jamhuri, haka udjifahari, hauka yende procureur ya levé immunité parlementaire wandru wenda wahukumlwa. Yapvo demande nefanya nere juge, juge hamwereya, eza bari ndrini, yatsu demande levé, pvoko pvanu ramba ishiliwa, pvora hata mdjamba ukana inculpéwa, na ishiliwa, hadjo djuwa dje ishiliwa, eza bari procureur yatsu hambe mndru wone ishiliwa. Sha rielewa ukaya, Abu Ashraf yende harumwa ye camp ya hula, ya hele djamvi, yapvo, ka mono hata mwiso henda nomewa. Donc, eka juge mwambo hatimizi, mimi ngapvo kaya timizi, pvoko tsimbesha demande nondja hundra djawabu. Nenge hamba katsuweshiliya, tsikana haki nifanye appel, kadjazifanya, ngamtsulinda, djeri ndraone. Apvaha e dossier yamba ipveshwa procureur. E sharia, shamba uka eka ngapvo mndru yaliyo en détention, procureur iladhimu harumwa mwezi yarande réquisitoire yahe. Ena mwangalie rangu mwezi wa mars au fin février, amba ye ordonnance ya roha, soit transmis, yamba ye dossier ipveshwa procureur. Ngasi avril, bientôt ngarendao vers, ngasi mai. Hein? Ehe. Kapvadjafanyiwa mba urongozi. Yapvo, eka dossier roha yo ngedjo kaonile dje juge, juge yadja keni yapvo pvahe yalo, ntsudjuwa eka ngufanya hazi bavuni, ntsudjuwa, almuhimu, ye roha yo ngedjo djile juge, nge pvahe yadje yafanye hazi, yadjo kaufanya yapvo, nge ridje rinkiwa ye ordonnance, idjo kahamba, enga rifanyao dje. Sisi, ngarilindiyao, tsimwambiyani ukaya, haini mndru udjo sana, harumwa ye hazi yahe, hastehi ye sharia, yapvo waganye ndo umma wa Komori, hauka ndo walo na mamagistrat, wastehi usharia. Ye magistrat, udjo fanya nizo fanya apvo ndese sharia, yapvo wangamiya ndasi wa Komori, hauka si nde ridjo kenda rahelele ma magistrat, watso stehi sharia. Yapvo basi, si nde ridjo wona izo randzao. Bon. Ye maître, tunanje babu no pande mtiti wa uhusu binadamu na kisiasa, udjuka wewe, ndo na maformation politique. Ani ka mndru aono ze image za kautolwa, zila niyo na miaka ya ze pression, za uni, ka mndru négocier, ila nyuma ya Sambi na Azali. Halafu mkatsuna hata amba o binadamu, ani utsuka yontsi, ya uhusu politique. Ani ka one ya Sambi, ne ze acte kauzifanya Ndzuwani, ukaya rumani mvua na izo pia. Ili ye mndru yi ya undrihe. Est-ce que ngapvo confiance tsena maudu ma, affaire za politique tsena maudu, unoka undra siasa. Wanu ye politique, yo ifanyiwa he namna iyo. Ze trahison politique, izo ndrongoo zo one kuranku. Wandru wahe ze démocratie zahenda usoni. Ze trahison zo udjiri, fatsuze wandru hama ndasi raka harumwa expérience ya démocratie. Ngamdjo shelezeza, nirande hommage mze wahatru Said Hassan wa Said Hashim. Haukaya harumilwa. Hende, hamwambiya Rais Sambi ukaya ya soutenir en 2016. Alimla himi. Ndjaparo mwona ya rongowa. Ah, hende. Ewa, ewa, ewa. Ndjaparo mwona ya rongowa. Ok. Mitsivunguwa mze Said Hassan wa Said Hashim. Naam. Mza wa Abdallah Mngu namrehemu pvanu yalala. Ouais. Hende. Bahi mze Said Hassan, hata mimi, tsimwunga naye wenda iho usiku yanikwe permis ni juge. No mwangoni mwe hamu yahahe, ngudjitso, wakati ka wo hahadalwa, hende hatsaha uhahe Fumbuni, hadja hende hatsahe Rais Sambi, ya soutenir Azali en 2016. Sha hwishiya ezo Mohamed Hussein yahamba, entsi uyahamba, namfanye ndrongoo, izo yadjibu hamba uka entsi wo Ngazidja wenda wamruma ukaya Sambi nge mwade, namtsahe taratibu, hamba ukaya, Rais kadjo mrecevoir, Azali kadjo mrecevoir, haukaya, wola harongowa muda mwindji rano wandru wadja wamruma. Yapvo hesa harenge fungu, Said Hassan kadja paro recevoir ne Azali, harumwa ye mitihani ya Rais Sambi. Wa imma mwishiya, hashemeza, hazamba, ngudjitso, ukaye mwengoni mwa wandru wahenda, wamtsaha Rais Sambi, ya soutenir Azali ntsu ila. Donc, yapvo, izo ndizo Mngu yaumba, zidjiri, zidjiri. Wa imma en politique, ze alliance zo tsidofanyishiha, ingapvo mndru yadjolinda ukaya Msaidiye, yamba Azali nde yarenge kote ka haliliwaza Beit Salam, hadjo ende yamhimiliye. Ndrongoo iyo etsi nde kudume wiho wapvaha. Ngepvo, nari, kera dide mtsungu wa dine haturi, riwashiya pvo riombe Mwenyezi Mungu, riwaswili no mzo unu eka Mungu apvendze. Ngarimshukuriyaoni na omba Mwenyezi Mungu mwaswili ha salama salimini. Shukran.